Fly. Fly, yaco mai. Yaco mai ra. Rai mai. Matacole. Dua na boto sa na warai tani ka na tagai. Na fly, fly ya yaco tiko i matasau. Io, matasau. Okay. Ia veisiga? Sa veisiga. Ni vakacava, ni vinaka ni sega ni dua ga o vo, e? Sega. Ni vakacava, ni mai koronivuli. Koronivuli. Bulabula vinaka tiko kemuni. Sa rairai mada mai koronivuli. Na. E? Na wale. Dua, rua, tolu. Cola! Cola! Sa na levu ni koronivuli tu qo ko ra vakacacani. Vinakati sa na kemudou beka me dou lako mai na veiyanuyanu vaqo, e. Me dou sa matau na construction firm tu ya me nodra yani na voleka. Sa tale ni matau vei ira na mai tu vaqo. Levu ni dui kai. Na vale ni qasenivuli. Dua sa yali saka mai delana saka sa tu sara na dakar. Dua saka na turaga ni Diake. 99. 99, vica na yabaki na kena tiki? Ia. Ia. Sa bula, sa bula marama. Io. Lautoka vata na iloilo vatu. Na Vatulawa vata na iloilo vatu, rau kau kakana tiko mai vata na iyaya ni cagilaba. Na Lautoka e kauti ira tiko mai na vakailesilesi me ra mai raica na veimavoa ni, na mavoa ni koronivuli ni veivalevale. Sa ratou kila tiko ratou na ka ratou na qai mai tukuna vei kemuni. Keitou na lakolako qo, keitou lako ga mai Yasawa rara. Keitou sa lako ga vakadua Yasawa, sa lai tala sa nodratou wai, baleta ratou leqa tiko vakalevu na wai. Sa nodratou kakana. Kena vuku kece sa lako tiko ga mai, ratou me siga levu nikua me ratou sa na tiko tara mai na tou sa vei. Na wale saka. Na wale, na wale, na wale. Koronivuli sa na ratou na qai lai raica qo DPO, na valenivolavola ni yasana. Na valenivolavola ni komisina vata kei ratou na liuliu ni mataisau qo na gone ni kai.